Nilip lakhain koirapho MEC constituency ke parlo tarapungarat kisunga hut MEC pobitro rong piaphan kerap le chohangta rabre arjulong le benason pamande kedamtang saitaro arong amikar dilite rangahem kedamtang chiklojon thomapi ahem metodet bangso alam pherangketum arjulong si adimaklong paledamlo bangso hut pherangke thengno pu kisung ke phobeka bangphu dilite rangpen MEC pobitro rong PMP Horen Singh belapen CM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Nangra Vek Thapusi Kisum ke Povega Tumpen Chuning Rilo. Sitame MEC MP CM Atum Arjulong Le Benason Pamande. Lasining Duk Alamlo Sorkar Pen Hemrit Meke Choaphan Kerap Jiaphan Awar Sai Pipe Derasansi Mandetlo. Lapen Hampanga Song Aphan Chuning Ri Eta Majok Tarapa Bangave. Bangso Teng Lipute Tarapungarat Aphan Ki MEC Pobitro Rong Pilapen CM Dr. Tuliram Rong Hanglapen. Tim Karbi Anglong atum ke panung binong lomapusi tarapungara atum chethan saisido. Lapenpu tarapung local committee atum ta langdun desi arjulong lebena santi pamandet sido. Lapen ke tarapungarat ongdung atum ke so hutkerap ke longje aphan MEC pobitro rong pia phan chuning ria bangdo ulo. Sitame rabdun depusi ratatum ningjerinti. Bongham thari joysing rong pi arong mena rong ara thorpak pentovar kachesalo. Poloni Langhin Lapente Singhason constituency ahoyalong kedo Bongham Thari polling station adung het Jensing rong pia rong pen chenglok rong trok si arong arat atun tobar kabe jok penang kisung phonang lo Ili rong rup kacho kimate monit monor atum kedo ke thak adim pangcholim jian parta kedo kedam joy ke joy banang jilipute towar ake misen sitame akenang sot Atheke kesukyun e pen chenglok hithi borba kedam lapen school kedam kibang sitame penang kisung phonang Lapuson si kedamtang aran ni sitame halabang so hawaralong ke tobar ke misen kavede rajok ajo phir lo barla bechenga pora hutsatame peja eche homla pente nangtar chong nangsi kesukyun esitame sekache langa sai hem along paledam nanglo Lapuson kisung kachechak un ipensi joysing rong pia rong arat mena jongjung edona long suri phopho tangka chirung si kacheleng messenger phan tobar kasalok chengponlo Bonta nona bangke alang tum kachirunga tangka bang sitame ki ik poang deng sidolo. Lapen kachirung thuji pusitame chirung mobelo. Lasinon ki bom parivartana sorkaratum nili tuma havara long sitame parivartana tuma nang pe japonra prabjin pen bang so towar nang salok pipon popusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Singhason EM Phuluni EM Anparta Langhin Constituency EM aphan Kachuningri Anparta Ningche thepon parpik loputa rongara tatum pen pherangke thengno lam thejal Phuluni pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel Ante bini neletum joysing bin humate joysing rong pia rong arat neletum towar imetna chihut pon nangkok ati abangke la pulo asi yo kisu kiuni Pen Ason kaprek kisung sitame nilitum ke bahar pen pi aja i pen kicar chong ke bahar kicibu kicar baksi non kuan ta lem nang bom lo lasi non abang ke local nilitum MEC nang rab jibon ko phansi non ansose kicuro tu le thod Labangso towar puthak kedam tangar ni son mate vote kere kamai huda son da pu labangso towar selam ji pupen peni son baklam chak na pitikang doma na lituma phan oh do ku ati sitame bangka tongon e pen ajok ason dene pini amasi non ka jeng jeng amasi lilituma bangke lasu kiun e pen ajok si nilitum rap pen kiklem nang kok lo Ni phaing koira pho thang ningkan surhini rank koira ke thom Arlong pharla BC along indeng trok sikya baphong SABF AGM Mason pensi pachonlo Sapapani Area Baptist Fellowship SABF atum chepatir piponsi Arlong pharla Baptist Church along indeng trok sikya baphong Annual General Meets Arnisia Pharman ke pado Mason pensi pachon ponlo pusi birta ridunlo Ada porphai trok sia por adim ke pa lelapen men kache thapa por enlo La Sophie Porpiner kepa porpen SABF amai pu Reverend Aaron Teron pen SABF alama ingthor ponsi mai ke do adim pen delta alang li pensi Bible lang ponsi arna mardom pen ingpu ponlo La pen porphai ser ke pen kecheng si delegate amai ingni ponlo La sohu chunbang William Singnar pensi kenang sot alam an parju ponlo
Lasopi porphai isia porpen puthot aduntu delegate ingni ponthulo. Delegate amayalong ningkan isiang bong ke claim ke damla pen kichun chelapen anparta aki misai ke deng ponthu jialam hai hui pinang apor chingwai ponlo. Aduntu ka chingwai ason anpatangsi arnikang sam porphai plia porpen karcho girja padopona hut SABF dunamai puji tente rangpen kachepa hempupon amayalong kenang sot alam chunbang William Singnar pense apor enlo. La sohut akimikang waipon SABF, SABYF lapen SABWF atumapan Reverend Aron Teron pen kardom piapor en ponsi arnamalam ta alang lipen amatsi than ponsi laso ingdeng troksi kepapong SABF AGM amai mesen pensi pachun ponlo. News report Karbi Anglong News Channel. Dilai naka checking along puthot morphine drugs 2 kg 13 grams pen banghini kaching na. Haing ko rapot hang chiklo la khaing ko raisi Borjan constituency ke parlo Dilai police station along mate Dilai grong thomato warche tokalong porphai krehini ra chitimalom kayason kirika khuruk bomahut ihum Nagaland pen kebang bom red color Mahindra KUV 100 next K8 car bearing registration number WB26BE3503 along Api number plate along C4 packer notes 2 kg 13 gram morphine drugs long ponlo. Lapen hiti along ador pang rumpet pen 6 lakhs doji pusi pang thek pon. Lapen kato warpen pen banghini kaching nang chekamen lake Sri Sidhu Nil Biswas artain ko raphosar buramen alok Biswas lapen tuhinde arta thomke platum banghini arongamen Saktigar Bongaon PS Bongaon District North 24 Parganas West Bengal puansi Raikom sai khiatum nangthan pachini jo. Lapen labangso morphine drugs Kohima Nagaland pen ke ponji West Bengal Siliguri an pusi pang thek pon. Lapen labangso kene blong mate case tame section ateng pen section tame pabon ponlo. Nonamat investigation padopon bomlang pusi Raikom sai khiatum nangthan pachini do. Lapen labangso morphine drugs Raikom sai khiatum si chepari deng ponlo. ইনফৰমেশ্যন মতে গম পাইছিলোঁ কি এখন গাড়ী এখনত অলপমান ছাছপেক্টেড NDPS লৈ গৈ আছে তো সেই মৰ্মে ইয়াতে নাকা ল'ব আহিছিলে আমাৰ অচি দিলাই আৰু পাৰ্টি এখন এলং CRPF এখন ৰঙা ৰঙৰ ৱেষ্ট বেংগল নম্বৰ প্লেট থকা গাড়ী আহিলে আৰু এইখন আমি ভালকৈ চেক কৰাত যিখন ড্ৰাইভাৰ ছাইডৰ যিখন ৰাইট ছাইডৰ দৰ্জা আছিলে তাৰ ভিতৰত লুকাই আনি পেলাই মৰ্ফিন পোৱা গৈছে তো পৰিমাণটো 2 kg 130 গ্ৰাম হ'ব আৰু বজাৰৰ মূল্য এৰাউণ্ড 4 to 5 crores হ'ব দুজন মানুহ আটক কৰা হৈছে দুজন ৱেষ্ট বেংগলৰ হয় এজন দে বুলি আছে আৰু এজন বিশ্বাস বুলি। থেংক ইউ ছাৰ।